Umbono obuqheleka kwizibhedlele zephondo, nangona la manesi afunga ukuba azoba luncedo eluntwini, ukufumana koogxa babo abangapha kwama-20 lentsholongwane kwesi sibhedlele kubangela inkxalabo. Le yimiphumela yokushokoxeka kwezixhobo zokuzikhusela nokungafumani nkxaso kwisebe. Okokuqala, eyona nto ndingayithetha ngesi, particularly esi sibhedlela ndikuso, azange saba ready. Even abaphathi bethu, xa ndijongile, akho nto bayaziyo ngokulungisela le nto, le COVID. Abantu bethu abapositive abahoywanga apha esibhedleleni, kangakubana imanagement inayo into yobathreatenisa, imanagement inayo into ethi makuhidwe ii-results xa upositive zingaveli. What is that? Isebe lithi lenza konke okusemandleni ukulwa le ntsholongwane. Kule veki isebe lezempilo lincedise iphondo ngezixhobo zokuzikhusela ezingapha kwesigidi. Bathi ke bawukhalaza, sanesolution elula ethi eza tracing team bezibamonitorishe, masibamonitorishe pha esibhedlele. Kodwa ngoku idlule loo phase, sayikhontrola, sayigqiba ibhakisi kwindaba yeCOVID. Zizigulane ezi ezisesibhedlele, izabafani ke ngoku into abazitreata ngokufanayo. Ngayiyo ke le nto babona besithini, abafuni utreata ezaa zigulane ziphaa ngaphakathi. Umbutho wabahlali eCacadu utyhole isebe lezempilo ngokubeka emngciphekweni ubomi babantu balaa ngingqi iChris Hani. Bathi uhlobo basingathe ngawo lo mcimbi wesibhedlele iGlen Grey ubangela inkxalabo. Bayasibulala isibhedlele sethu, and asizukuhlala ke siyile community sibukele isibhedlele sethu sichithwa ngabantu abangenaxesha laso. Bathi ngeweekend bona xa begqibile ukusebenza bathathe iimoto zabo bagoduke babheke kwezabo iilali and kude nale ndawo sikuyo. So loo nto iyasibonakalisela nje kakuhle into yobana aba bantu abanaxesha lethu and abasikhathalelanga siyi-community, kuba kaloku xa kugula aba bantu basebenza apha sizawugula nathi. NgoLwesihlanu, umphathiswa wesebe lezempilo uGqirha Zweli Mkhize uzotyelela iphondo leMpuma Koloni okwesine kwisithuba seeveki ezintandathu. Olu tyelelo lubangelwa kukunwenwa kwale ntsholongwane ephondweni ngesantya esiphezulu nokusweleka kwabantu ngobuninzi. Ndinguyangafunani weendaba ze-SABC kwiphondo leMpuma Koloni.